Vasile v šprintu, Vasile Bresku, hiter, potem izkutreča Matko Kuštro in pa domačina Oskar Makari in njegov sin Davori. Dobar, ajde! Dobar, dobar! Ajde, goni! Goni vamo, goni vamo! Diši! Puštam. Okrić, ajde! Dajte pazite, tisti ki fotografirate, ne hodite za koso. Konec za Vasila Bresku iz Romunije, torej romunski tekmovalec je končal. Aj, Kuštro, sad. Potegni sada, potegni. Sad daže ostane sve. Potposlednika kaže da bo... Potegni, ajde! Ajde, gotovo! Znamo udar još, diži.